umakhenge emakhaya kodini kwanje kwezo ndawo namhlanje simamele ingoma emandi kodini ingoma emandi edlisa inhliziyo ibe miyole kodini igunya kaMamncirha. Yes ya kodini uchaza ligunya kaMamncirha kodini xa ulityile lilafulafu nje linomkhwa lobuyisa kodini abantu bakho abakulahlayo ngaphambili wabuya kulusanda fondini ulusanda mbane ebuyela udari the comedian wabuya nonese ebuyela udari the comedian ligwinya leCirha. Yes yo ligwinya likaMamncirha kanidi maf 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 uneswam samnika igwinya samnika le hey lusanda mbane naligwinya likaMamncirha hey sinhle kwayimona naligwinya likaMamncirha lusanda yalibadla nokuthula yalifuna thulethi yalithanda nakulisi yalithanda nalivuyo yithi mama nokuthula ngalithathe lisakhanye ngalibambe lilishushu lilishushu ligwinya likaMamncirha ligwinya likaMamncirha kanidi maf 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 La mami saika sake aongetisike kina maskone kwenya aliko kama kaba siya kwaino skelem kuMamncirha angatabane auyatabaza bega balotane dagena no skelem aundotabaskima igunya likaMamncirha. ligwinya likaMamncirha ligwinya likaMamncirha kanidi maf ligwinya likaMamncirha